Gellir rhannu cymaint o wybodaeth gyda'r byd mewn eiliad. Mae gwybodaeth yn bŵer, ond os y caiff ei defnyddio'n anghywir gall ei rhoi mewn tywyllwch. Gall camddefnyddio gwybodaeth cael effeithiau andwyol. Gall deimlo fel bod rhywun yn byw yn eich cysgod. Os ydych chi wedi cael ei effeithio gan y gynnwys y ffilm hon, ffoniwch linell gymorth Cymru Gyfan ar dim 8 dim 8 80 10 800 neu ewch i www.allwaleshelpline.org.uk.